Guys, best time to do. Ready no, dak do. Adim abang sini yo, dak tame. Best Kheroni. Phelangpi dambom. Nalang sir. Hah? Mesen bo. Mesen bo. Mem di. Raja to best pirthe. Bolo. Kardom, nelitum Heloving me kevang Morong Committee pen, lapen neli Diphu District Committee pen, lapen non West Karbi Anglong pirthe nelitum la diva pilo kevang nangkok alamthe abang ke, nelitum KSA klemrappet asongjapi ahem Puja Phangchopi ahem Barithe Karkli, nelitum ok kechoji aphan nelitum vanglo lapen ok choche aphrang phrang. Nelitum ladak kopi adim ha ko tadi ke? Irrigation. Oh, irrigation adim si nelitum lang, juidam ni nelitum ladak pine biscuit, pine rai kecho ahormu, chomesen, chomesen ahormu abang ke sar West Karbi Anglong District Committee along Birsing Kro arari si Nangli bai klang dong sa. Nelitum aphan Vice President o West Karbi Anglong District Committee along. Lo nelitum ladak dambomlo, juidambom, ko-an langle, langle, bo pen thanpo ateng pulote, kopili pen, kopi ba? Toyong, alang roi ketok adim. Toyong, alang roi. Dijung. Kachetok adim lo, Dijung, Dijung, Dijung. Dijung alang roi kachetok adim nelitum dambomlo. Lapen ladak bo nelitum la paklang ponpo ko-an langle ma langno abang ke dambomlo, lapen alang roi abang ke nelitum theklongbomlo, tuba suding sedebe alang roi abang thepik, lapen langlepikji puji. Lasi molo committee klemrappet asongjapi asongjapo atum do-an sedebe latum, latum ne ke loss piklo. Pi bawa pulote latum piri asonson ke, Chelang methai. Kopili pen Dijung alang roi kachetok ke theklongledetlo. Ne lahanglo, bonta latum abang ke apor ave pujo de padak la. Jo lapusi lapu det pu lasi latum abang ke hem ancholo, puri photo la paklangpo, video la paklangpo to kardom, neli pen Ruby Singlat. Tanglo. Kono tene, pura no momoi dei. Ta. Lapu lo. Irrigation. West Karbi Anglong nelitum along ladak lo jo puke telo. Lapen ladak abang ke kopili pen Dijung kachetok arai roi ro, lasi langlepik, ajo ra ke jo telong tara, latum theklonglepik na bole telongle paklangpo do. Masuk do Kheroni, Dijung pen Karbi Langpi, kopili ketok. Langroi. Oh. Langroi. Yo. To, bagi arari aphan choreni kono, ladak abang ke kopili alang roi ro, ta ke kopili ro. Alang kevang ke kopi si vanglo. Kedam ke lapusi dam. Alang ora. Apa di jolu bo. Ya, do ba titi. Jo la lang beda deh. Jo la ke Dijung alang roi, di sali. Jo la Dijung alang roi, la abang ke kopili. Dijung pen kopili kachetok adim lo. Jo la abang ke ok kiri atum lo. Jo la ke theklonglo ke latum atum. Lapen ladak abang ke low entry pu ketok aphrang ke ladak irrigation. Lang kepi adim dolo bo phisa. Non abang ke ladak abang ke avedetlo, lasi. Aji ding ulo le bat iri ta PVC ke ba cheng na. Ata de do sitame di lon to di trip pleng-etlo bo phisa le PVC ke ba cheng na ladak abang ke. Kai building to Vice President West Karbi Anglong masi. Alari si nelitum aphan paju kono. Dororo alari aphan seme. To, la seme lapu kapaklang. Non abang ke nelitum Tujun along abang palu ipo. Ira ok kecho abot badi ira paklang pon lo itu. Ira paklang kita cara le ong. Pasti masih hero ang si langji mati dak. Dia mintu ungko tela bangso din nang japon nang nang live sing paklang pon hero. Kimpi lo lang re bang bisa nang jam. Ayo, Bu. Oi, Bok. Kesar ong lo kol di lagi ya. Hero dopik jo. Cho ho Therong salo dei. Doyamukh along. Jo lapu ke Umrangso lo dampo, Dima Hasao. Lapu abang ke Kheroni lo, pra ke dobompo pulo. Hero dopik ho la salo.